Igama lami Lilith Fani Amaging. Mihlali Bonkolo. Sifokuhle Rhaqo. Zininzi izinto endizifundileyo apha, ndifunde noba ikhamera isetyenziswa njani, edithwa njani, yenziwa njani ifilimu. Experience yam bimnandi and I enjoyed editing the movies and shooting i-B-rolls. I-microscope isebenza kanjani, i-TB yenziwa yintoni, i-risk factors ze-TB. Abanye abantwana abaseyikamva bawelula mntana u-apply apha. I would say kubo, apply guys kumnandi apha. You'll learn a lot of new things. Lo msebenzi wenziwa yi-Ewoza, alright mayiqhubekeke mayingawuyeki. Ngoba isiyangathi ifundise nabanye abantwana apha elizweni lento sifundisiweyo nathi apha emasiphumelele.